Txiv tsev wb pom ib cub nceb tuaj rau ntawm qhov chaw thaum wb yug npua rau npua thiab ya cav nyob ntawd ces muab txuj av rau lawm na ces twb tau yog peb hnub no lawm ces cov nceb vaj khaum no na ces ib tsoom phooj ywg sawv daws xav pom xav nrog no kuv de no ces raws kuv mus na seb cub nceb loj npaum cas thiab nceb vaj khaum ho zoo cas thiab zoo nkauj npaum li cas no na. Muab khwb cia tau peb hmo no lawm ces nws kuj zoo de ces npaj siab nrog kuv mus de ua ke na. Peb sawv daws mus de nceb na. Tau tuaj txog ntawd na. Ntsia na, ib tsoom phooj ywg na, ntsia cov nceb vaj khaum. Nceb no ces tuaj zoo nkauj tshaj plaws, tau peb hmo no lawm. Tuaj kiag ntawm ib sab tsheb thaiv xwb ntag na. Cov no lawv hu tias nceb vaj khaum na. Tuaj ib vaub ib vaub ib vaub dawb. Zoo de tshaj plaws. Xyov yuav hlais tau tu ntej li zoo hlais. Cov nws tseem me nrad, cov nws tseem tej cov me. Cov ua qe ntawd kav liam. Maj mam koj hlais ces hlais kiag tej qhov no tod. Cov nws hlais cov no, hlais txij tus npoo loj tom ko. Npaj siab nrog peb noj nceb vaj khaum na. Puas tau muaj neeg pom cov nceb loj loj li no lawm. Tus niam tsev no ces Loj dhau xyov hlais tog twg. Muab ib rab riam tsis hau los li. Ua yog. Los sawv tsees thaij kev koob duab nrog ntag. Nkauj tiag tiag lub nceb na. Nceb vaj khaum cov no. Cov nceb loj yeej ntxim qab nceb loj na. Noj tsis tas os. Noj tsis tas li. Tau ib sab mus noj rau sab tsoom noj tag tas os. Noj tsis tas os, noj tsis tas ces nqa ib co pem muag. Haib dhau os. Rov qab de dua. Laus li no nyuam qhuav pom xub nceb vaj khaum no xwb ntag. Dua li mas pom pom thiab tab sis nws tuaj tsis ntau li no. Kuv tus muam, nceb no tuaj zoo nkauj tiag tiag na. Zoo nkauj mus no. Loj tiag tiag. Leej twg xav de ces los npaj siab nrog kuv de na. Zoo nkauj ib piab, ib piab tau ib yam. Thaij video ces coj mus txiv ces tej txiv tej thaum. Tshuav ob cub tom no thiab na. Tshuav peb cub na. Hauv no los zoo nkauj tshaj plaws. Ua me tshuav ib cub tshab tod. Nceb loj thiab zoo nkauj no mas yeej quaj de na. Nyob ntawm nej tsev. Zoo nkauj tshaj plaws. Zoo nkauj tiag cov nceb na. Loj pem tuaj. Cov me ko twb ua dawj. Tus kwv tas tus kwv li. Lub ko tsis dawj, thiab nws ko, nws ko me hlais tos. Kuv coj muag ntshe. Tooj nqa lub phiab, lub phiab txhuam da. Mas koj mam hlais ntug ko li sib npau hlav lawm. Cov me no ko no. Tsum li ko lauj. Rov qab loj zog mus tuaj hlais. Ua, nws qhov chaw loj nyob qhov twg tuaj no. Npaum li no diam. Nqa lub phiab tuaj. Muaj, yog muaj no kom peb khwb ntau zoo ntau mus no muaj. Peb ntshai tsam neeg tuaj kov na. Peb pom peb khwb ho. Peb pom tus me quab ntawd. Hlais tas, hlais tas ces laib ib phiab no thiab ob phiab tom no thiab. Ob phiab no thiab. Ces noob tas, qhov no ces yuav muab, qab muab, tshuav ib co no thiab na. Nws rov qab cia ploj tau no. Cia kom nws loj zog mam rov qab tuaj de. Koj tsis muab ob yav cav tiag rau. Pheej, muab yav cav tiag pem, tiag pem los. Tuav lawm no. Muab tuav ntev mas. Tsis, muab tuav ntev tiag. Rau khaum loo rau hav meej rau poob. Kom nws loj rau mam qab tuaj de dua. Ua no mas nws thiaj tsis tug pas. Txhob tuaj tsuj lawm. Muab khwb ntaub rau nws thiaj li vauj thiaj li loj zoo. Ces qhov ntawm no ces muab cia noj na, ntau dhau ces kuj noj tsis tas thiab no ces yuav coj phiab no thiab phiab no coj pes muag tom tab laj. Ces ib tsoom leej twg xav noj los tuaj pab yuav na, nceb vaj khaum na. Ces qhov ntawm no ces cia ib chim ua peb noj hmo no na qhov no na. Ces qhov ntawm no ces, qhov koj peb ciaj pem tsev. No ces coj pes muag no na. Tsis muag los nws ntau ntau ces kuj noj tsis tas thiab. Coj muag kom tau ib qho nqaij los xyaw thiab no na. Nqa li ko. Tso xuam dub tas mas tso nqa phiab ko. Mas nws sib tshiav. Ib tug pab kuv nqa phiab los phiab. Tus muaj. Muab phiab ne. Pais da, nqa pais pem tsev no. Nqa nceb, nqa nceb mus tsev rau tsam no. Ib zoo nkauj tiag tiag li. Neb laij xom ntag. Tuaj kiag ntawm qab tsev na, tuaj kiag ntawm qhov chaw tso npua yug npua thiab faus ib yav cav rau hauv txhub av rau ces nws tuaj kiag ze ntawm qab tsev. Muaj hmoo thiaj ntsib nceb loj li no. Cov txiv neej uas nyiam nyiam cov nceb mos no na. Nqa nceb los txog tsev lawm. Nqa nceb tsim nyog kiag qhov de ib zaug ntag. Tam no ces coj tuaj txog kiag ntawm tab laj no. Coj tuaj qeeb kiag rau ntawm tab laj no na. Ces tab tom es thaij duab zom zaws. Tam no ces nqa tuaj txog ntawm no ces lawv pom zoo zoo nkauj ces sib tw los muab txhom thaij duab. Nkauj tshaj plaws. Nkauj tiag tiag li cov nceb. Cov no lawv hu nceb vaj khaum na. Nqa cov nceb vaj khaum tuaj muag, twb muag tas tshuav qhov no, tshuav ib qho no tshuav li peb lus tawm no xwb.